Шупашкарти пӗр таксиста ҫӗрле пассажирсем тапӑннӑ. Машинине туртса илнӗ, хӑйне хӗненӗ, пӗр тӗттӗм яла леҫсе янӑ. Полици ӗҫченӗсем пӳтсӗрсене часах тупнӑ, уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Кӑрлачӑн 28-мӗшӗнче Шупашкар таксисчӗ полицейскисенчен пулӑшу ыйтнӑ. Ҫӗрле ӑна пӗр ҫамрӑк мӑшӑр ҫул ҫинче чарнӑ. Вӗсем Шупашкар районӗнчи пӗр яла леҫме ыйтнӑ. Ҫул ҫинче вӗсем вӑрҫӑнма пуҫланнӑ. Хӑйсене ҫавнашкал тытасси пирки малтанах калаҫса татӑлнӑ паллах хайхисем. Водителӗн чарӑнма тивнӗ. Сасартӑк машина патне тата иккӗн чупса пынӑ. Пӗрин аллинче автомат пулнӑ. Мӗскӗн таксиста ислетнӗ хыҫҫӑн ӑна пӗр хваттере илсе кайнӑ. Унта каллех ирччен тытса асаплантарнӑ. Расписка ҫыртарнӑ, докуменчӗсене телефонне туртса илнӗ. Хайхискере Муркаш районӗнчи ҫын ҫӳремен ҫӗрте хӑварнӑ. Уголовлӑ шырав ӗҫченӗсем вӗсене талӑкран тупнӑ. Хальхи вӑхӑт тӗлне ҫак пӳтсӗрлӗх тӗлӗшпе Уголовлӑ кодексӑн 162-мӗш статйипе ӗҫ пуҫарнӑ. Ун тӑрӑх пилӗк ҫынна явап тыттарма пултараҫҫӗ. Ҫак ушкӑнри ҫулӗпе чи асли 23-ри арҫын. Ыттисем те саккуна пӗрре мар пӑснӑ, судпа айӑпланнӑ. Ҫав кун вӗсем таксистӑн машинине туртса илсе сутса ярасшӑн пулнӑ. Шалти ӗҫсен министерствин экспертлӑ криминалистика центрӗнче халӗ пӑшал тӗлӗшпе тӗпчев ӗҫӗ пырать. Регина Кубайкина, Республика.